Un mariage en Pologne ne serait pas un vrai mariage sans vodka. On en trouve dans la plupart des fêtes populaires du pays, en particulier à la campagne. Et même si les Polonais consomment plus de bière, les producteurs de vodka n'ont pas à s'inquiéter. En Pologne, chaque habitant boit en moyenne l'équivalent d'environ 12 ou 13 litres d'alcool pur par an. En Europe, nous sommes sans aucun doute dans le peloton de tête dans cette catégorie. Mais parmi 38 millions d'habitants, un Polonais sur 10 a des problèmes d'alcool. Alors, au musée de la vodka polonaise, fraîchement ouvert à Varsovie, on veut éduquer les visiteurs avant de promouvoir la boisson. Utilisée en médecine au XVe siècle, puis comme monnaie d'échange sous le régime communiste, la vodka y est présentée comme une fierté nationale. La Pologne est le berceau de la vodka. C'est ici qu'on a appris à utiliser le procédé de distillation à l'aide d'un alambic. Ce n'est qu'un siècle plus tard que la vodka est arrivée en Russie. Le label vodka polonaise répond à des critères stricts établis par la loi. Tout le procédé de fabrication doit être fait en Pologne, de la culture des pommes de terre et des céréales à la distillation. Comme pour un vin, la saveur d'une vodka change en fonction des produits bruts utilisés et de l'année. La pomme de terre donne un goût plus fort et sucré, le seigle est plus léger et amer, tandis que le blé donne la vodka la plus douce. Je rêve qu'on considère la vodka polonaise dans le monde avec autant de respect et de reconnaissance que d'autres produits internationaux, comme le whisky, le cognac ou même le vin. Gagner en prestige sans aggraver le problème de l'alcoolisme, la tâche des producteurs de vodka n'est pas simple, surtout en Pologne où chaque occasion, joyeuse ou malheureuse, est bonne pour boire.